Муркаш районӗнчи Шомикре пурӑнакан Анатолий Петров хуткупӑссем юсать. Раҫҫейри ытти маҫтӑрсемпе, чикӗ леш енчи ӑстасемпе тачӑ ҫыхӑну тытать вӑл. Чун йӑпатмӑш тупсассӑн пурӑнас та килет, тет ылтӑн алӑллӑ ентеш. Дувачка теҫҫӗ ку хатӗре пӗлекен ӑстасем. Унпа вӗрсе сасӑ хӗлӗхне тӗрӗслеме, купӑс ҫепӗҫлӗхне палӑртма пулать. Ку хачча, тӗслӗхрен, ӑста пӗр михӗ панулмилле туяннӑ. Ку тата ытти кӑсӑклӑ япаласем Анатолий Петровӑн нумай. Чикансем те ӑна купӑс сутса хӑварнӑ. Хӑй те пултаруллӑ ачасене хӑйӗн музыка хатӗрне пӗрре мар парнеленӗ, шкулсене тӳлевсӗрех юсаса панӑ. Килти купӑссен вара шучӗ те ҫук. Тӗлӗнмелле ҫын вӑл. Ятарлӑ музыка пӗлӗвӗ ҫук пулин те пӗрре ларса кирек мӗнле кӗвӗ те калама пултарать. Тӑватӑ ҫулта чухнех ашшӗ ҫумне ларса купӑс туртас туртӑм ҫуралнӑ. Ашшӗ Алексей Петров Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи хӑй тӗллӗн вӗреннӗ паллӑ композитор пулнӑ. Шкулта чухне гитарӑпа туслашнӑ, институтра вӗреннӗ чухнехи сцена ҫинчен анма пӗлмен каччӑ юрӑ-ташӑ ансамбльне ҫӳренӗ. Темиҫе ҫул каялла Чӗмпӗр облаҫӗнчи Кивӗ Майна районӗнчи Владимир Макаров купӑсҫӑпа туслашнӑ. Вӑл шӑпах ӑна ҫак инструментпа кӑсӑклантарса янӑ иккен. Купӑс мӗнле тӗлӗнмелле. Нотисем ҫитмест. Мӗн пулӗ те 25 кнопка кӑна. Мӗн тӗрлӗ юрӑ калама ҫук ҫак купӑспа теп. Интересно. Интересленсе карӑм та вара хам та киле ҫитсен купӑс туян. Пускил ҫынни купӑс йӑтса килчӗ мана, туса пар-ха. Туса патӑм ҫавна, туса. Ҫавӑн пекех вара кӗрсе карӑм та 10 ҫул теперь купӑсран хӑтлаймасть. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте тата авалрах кӑларнӑ купӑссем те пур унӑн лаҫҫинче. Петроградка текен купӑс пур ҫакка. Вот, кӑна тоже Петербургра комиссионкӑра куртӑм та чӑтаймарӑм вара илтӗм. Кӑна халь пока тӗкӗнмен, каламалла тӑватпӑр. Вот, Литвари гармонистсене ҫырсатӑм. Литвара питӗ вӑйлӑн калаҫ ҫак купӑссемпе. Потехин пӗртӑвансен купӑсне кӑмӑллать ӑста. Тулашӗ те унӑн питӗ сумлӑ курӑнать. Нимӗҫсен хӑнӑрне вара уҫӑ саслӑ пулни килӗшет тет. Миди купӑс тӑвасси хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ юхӑм. Чӑваш Енре те вӑл вӑй илсе пырать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.